Putao machyang baw ginra Nat Chyun Mali hka dingyang tara n shang ja htu sha ai lam law wa ai hte, dai ja htu sha ai shara ni gaw, hpyen yen nga ai mung shawa ni a hkai sun lamu ga shara ni re hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ja htu sha ai lam hpe jak arung arai kaba ni hte ja htu sha ai rai nna, ya aten jak kaba shi daram du nga sai hte, hpyen majan a majaw chyawn kau ja ai hpyen yen mung shawa ni a yi sun, hkai lu hkai sha ai lamu ga shara ni hta ja htu sha ai rai nna, mung masa pyaw nna tinang ginra de wa nna yi sun wa galaw sha na, htingra ma mana hpe ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai re. Mung masa shut shanut nga ai hpe ahkaw ahkang la nna, 2021 ning, November shata kaw nna, machyang baw ginra Nloi Yang, Shingkai Yang mare makau lamu ga shara ni, Hti Hka Hka mazup dingyang hte, Nhpyi ga, Hpagan Yang, Nhka ga ginra dingyang ja htu sha nga dingyang ra nga ai hpe chye lu ai. Dai ginra na mung shawa ni gaw, lai wa sai 2013 ning hta, Nhka ga mare makau kaw gasat gala majan lata wa ai majaw, hpyen koi yen nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi KIC kaw nna mung, lai wa sai 2021 ning, December 27 ya shani hta, KIO up hkang ginra kata na hpyen yen mung shawa ni a yi sun, lamu ga htingbut htingra ni hta ja htu sha ai lam hpe hkum pat ai lam hte, tara n hkan ai ni kadai hpe rai tim, ja ja ahkyak la sa mat wa na, amying laika shapraw da ai lam nga ai re hpe, shi sawk mun ja tang madun da ai.